Saludi a totus e beni agataus a un'atobiu nou de Atobius e Fueddus, su progetu de lìngua sarda chi ndi boddit is comunus de Teulada, Arresi, Cabutruma, Masainas, Piscina, Villaperùciu e Nuxis. Eis giai biu unu pagheddu de is fainas chi cuncordaus e poneus a campu, oi in diri seus innoi in in sa bidda de Villaperùciu e atobiaus a unu baroniesu doc, Giovanni Corona, saludi. Saludi a totus. E gràtzias a ca ca ses innoi a fai custa intervistedda. Gràtzias a totus. Oi seus innoi po arrexonai, innantis po presentai su traballu cosa tua, unu pagheddu su chi fais e su chi ti praxit a fai, est un'ocasioni po scambiai duus fueddus in lingua sarda e arrexonaus in piessinu eus a arrexonai de fotografia. De fotografia. Poi tui eus a biri ca tui ses specializau in unu campu precisu de sa fotografia chi est cussa de. De paesaggiu diurno e notturno, cun luxis, chene luxis, insoma. E poi amanniaus sa chistioni poita bieus fintzas ca oindii fai su fotografu no est sceti a tirai fotografias ma fintzas unu depit cumprendi mellus totu sa tecnologia chi nci at fatu, su studiu de sa fotografia e fintzas su mercau de de totu custus tretus po fai po tirai fotografias. E tui nd'eus a connosci ca tui ses fintzas unu puntu de riferimentu oindii Propriu in po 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 chini andat a circai custas cosas tecnicas. Ci provaus. Ci provaus. Giuanni Corona, intzandus, però in antis de totu depeus connosci su baroniesu Giuanni Corona, nasciu in. In Carbonia. In Carbonia, pesau in. Pesau in Baronia. Ita ita podeus nai de Giuanni Corona su piciocheddu? Ita piciocheddu fiat, ita ddi praxiat a fai, ita studius at fatu? Ma piciocheddu tranquillu, fondamentalmenti no No. Unu piciocheddu de. No si nd'andat a furai, no si. No, no, gràtzias a Deus no. Apu studiau scolas professionalis, unu pagheddu de tecnologia m'est pigau de inguni, a studiai cosas tecnologicas. Giai fiast unu piticheddu po custas cosas. Gusti musicali? Gusti musicali e. Seguru. Rock. Rock. Si biri unu pagheddu de sa presentada chi ses. Ah si biri est brava si. Poi seu sbagliendi unu pagheddu metal. Unu pagheddu mera. Unu pagheddu mera eia. Intzandus ti ses fatu mannu e as cumintzau a traballai. Si, deu apu traballau sempri in hotelleria e quindi traballendi inguni femu a contatu cun personas, amigus, clientis, cosas diaici e apu biu funt incumentzendi a utilizai custa machina fotografica digitali Pesànt apositamenti po fai sa fotografia, si ndi pesànt a is seti de mengianu po andai a scatai su logu, po andai a scatai su frori, po andai a scatai ita ndi sciu, su pisitu chi passat, cosas diaici, no? Deu ddus biemu ma no non furat una cosa chi mi interessat particolarmenti. S'annu dopu Apu torrau a pigai in considerazioni sa cosa e apu nau, ok, cust'orta dda studiaus beni, si pentzeus. As pigau su giocatoleddu as cumentzau a scriculai, a forrogai, a biri ita totu ndi ndi bessera. Esatto, ita femu fendi diaici, ita femu fendi diaici e ita nd'est a foras. Apu cumprendiu ca cheremu fai calincuna cosa diferenti. Depemu cumentzai a no sceti a studiai a fai is cosas, ma puru a fai cumprendi a sa genti chi est sa fotografia ita bolemu nai, poita a sa fini sa fotografia est Comunicatzioni. Comunicatzioni, unu modu 'e nai, unu modu de. De biri sa realidadi. De biri sa realidadi, de dda interpretai, de dda fai cumprendi a is atras personas puru, poita sinunca abarrat una cosa tua. Est berus chi dognunu fotografu chi castiat una scena, poi dognunu ndi podit bogai una cosa diferenti cunforma a su chi ci tenit aintru. Est berus, est berus, a meno che su fotografu non 'olit fai esatamenti sa stessa cosa chi at biu de atras de atras personas chi ant fatu sa fotografia, quindi. A mei praxit de prus sa prima sinceramenti, cioè unu andat, mancai at biu sa cosa de is atras personas e 'olit fai su chi 'olit fai S'idea de issu no, però nc'at personas puru ca andant inguni sia poita dd'est praxu talmenti tanti cussu chi ant biu de is atrus, sia poita mancai est necessidadi po traballu de fai cussa cosa identica precisa. Però su pagu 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 a coa, candu as cumintzau a a murigai in sa fotografia, poi cumenti chi ses intrau in d'unu campu prus prus praticau de is professionistas e fintzas a ti cumintzai a cunsiderai. Ma allora, inizialmente s'intentu fuat cussu de de si fai a biri unu pagheddu, poita giustamenti unu fait is cosas ma chi 'olit fai una determinatu tipu di fotografia po essi biu de is atras personas, quindi una una specie de forma d'arti, no? Tocat a ddu fai a biri a is atrus puru. Tui tenesta custa idea de ammostrai su chi de ammostrai su chi faresta? Inizialmenti sì, però sa cosa prus dificili est de si fai accetai de is atrus, quindi chi deu fatzu una cosa chi podit essi bella puru, ma lompu a is atrus cumenti persona noa chi no est connota eccetera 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 abarrat una cosa circoscritta, una cosa una cosa fine a se stessa no? Quindi s'intentu fuat cussu de si ponni in giogu e deu mi seu postu in giogu cun concorsi fotografici. Su primu est stetiu in Gonnosfanadiga. Girastis in Gonnos fendi fotografias e chi dda fera chi fera sa sa mellus fotografia bincera. Deu seu arribau segundu, portu sa targhetta in domu, de inguni apu iniziau, no, va bè, m'est andada beni fendi diaici in Gonnos Fortzis apu fatu de Gonnos a Mosca, poita su de dopu est stetiu in Mosca. Unu sartu mannu. Apu fatu unu sartu mannu meda. E inguni apu nau. Una visibilidadi prus ampra siguru in Mosca. Ma siguramenti prexu. Po su prexu chi as. Soddisfatzioni personali e motivatzioni. Ellus. E de inguni apu nau, ok, imoi potzu fai, potzu incumentzai a fai a biri su chi Potzu fai custa fotografia a is atrus puru chentza essi giudicau cumenti sucedit spessu de su piciocheddu chi s'est improvisau, ca seus totus nascius improvisaus. Però naras calincuna cosa oindii dda podis imparai. E torraus a nai, tui cursus de scola de fotografia nd'as fatu? Nd'apu fatu, però s'est resultau ca femu giai giai prontu a sa fini, poita apu studiau Po is contus tuus. Apu studiau in domu e in su mentris apu incontrau atrus fotografus prus bravus, connotus a livellu natzionali, internatzionali, fintzas funt stetius fintzas espostus in in Buckingham Palace, candu fiat sa regina Elisabetta, e de inguni apu nau, ah, poita no no nd'aprofitai? Apu pagau, apu cumentzau a studiai cun cun issus puru E de ingunis apu sighiu a fai is cosas mias. Intzandus ti ses fatu unu nomini, sa genti riconnoscit immoi, a su mancu in su tretu, in su settori de sa fotografia, immoi a tretu internatzionali sa genti ti connoscit e fintzas ti circat, ma ti circat po is fotografias Ma mancai fintzas poi cumenti festus anticipendi, fintzas po cumprendi a cumenti nci ses lompiu cun una fotografia, ita strepus nci as manigiau, una recensioni apitzus de cussa de cussa ainas, e intzandus propriu unu puntu de riferimentu. Poita immoi unu fotografu non bivit sceti a su mancu poi mancai nci funt cussus puru, però oindii in sa normalidadi su prus non bivit sceti tirendi fotografias. No est possibili. Però torraus ancora unu pagheddu agoa, ca m'est fuia una chistioni, ite calidadi de fotografias fais tui? Inizialmente apu provau a fai ritratus, apu provau a fai macro, apu provau a fai avifauna, poita portamu puru s'obietivu mannu. Avifauna ita est? Unu pagheddu de documentaristica, podeus nai, de fotografia po donai un'idea a chini est ascurtendi. E poi apu biu ca po certas cosas femu prus portau che in atras. Mi praxit de prus, apu pentzau, sicchè apu pentzau cumenti cumenti fai a a fai a conosci is logus e is personas, no, a ddu fai conosci, poita portaus meda logus ca funt pagu connotus in una zona. Intzandus apu pentzau de ddas fai a de noti, ma ddas fai a de noti utilizendi luxis e utilizendi una tecnica particolari chi si zerriat fotografia stillwool. Stillwool. A serbit a incendiai praticamenti cussa specie de lanetta chi si usat, si utilizat po sciacuai is pratus, s'alluit e fait cixiddas. Ah! Propriu s'alluiri. S'alluiri cun una bateria o s'alluiri cun propriu cun su fogu. Su fogu. Cioè tui ponis unu sogetu, poi ddi ponis sa sa macchina fotografica a tirai sa fotografia e poi calincunu aintru 'e su campu de sa fotografia. Tocat a ddu movi custa moviri custa luxi, intzandus sa sa macchina fotografica abarrat totu s'ora scriendi custa luxi, poita scriri cun sa luxi fotografia E abarrat su sogetu chi est o su paesàgiu e poi cundiu, naraus diaici, cun custa cun custa. S'intentu fiat cussu de ponni in risalto sa struttura, custas cosas diaici, fendi una specie de de trama, no, cun cun is cinciddas e sicchei arresultat ca ci furat su sa struttura in mesu, po ddi nai, e cinciddas. Po mori de custa performance sa fotografia benit a essi unica a a marolla, no? Poita ca non non la podis. Beh, funt funt unicas poita si, ndi 'onat una carateristica, una. Chi in natura non s'agatat, non s'agatat. Da tui in s'opera chi ses aparicendi. E soprattutto abarrat, esatto, abarrat prus una una cosa artistica che non una vera e propria fotografia. E sicchè de inguni appuntu mi seu, sa prima furat cussa de chi apu presentau a su contest de Mosca, chi furat sa fotografia de de sa 'ia de ferru de de Piscinas de Arbus, cussa chi nc'at giai giai in mari, e inguni seu passau cun custu custa cosa de lana incendiada, alluta, e nci seu passau girendi custa cosa diaici no, e bessia custa fotografia. E poi nci fuat sa luna puru, e sicchè custa custa fotografia est praxia e de inguni apu cumentzau a ndi fai ateras puru in zonas, per esempiu a su faru beciu de de Caresera, a su semafuru de Sant'Antiogu e via dicendi, insoma, apu circau logus chi funt abbandonaus La cosiddetta fotografia urbex. Aici ddi nant. Chentze di chentze di ponni custa custa specie 'e luxis, si narat fotografia urbex. Cun is luxis si narat fotografia stillful. E de inguni apu cumentzau a ndi fai medas de medas logus e poi mi seu torrau a presentai cun medas fotografias de custa calidadi a giornalis, rivistas del settore, a Atrus contest puru, apu torrau a binci secondo posto però a livello professionale in Tokyo, in Giappone, e de inguni apu sighiu a fai custa custa calidadi de fotografias. Ascurta, mi parit ca, cioè, a palas de una fotografia si ndi podeus agatai ca nc'at totu unu traballu, fintzas totu una circa. Cumenti traballat su fotografu dogna 'orta? Tui candu tenit a conca de tirai una fotografia, scis giai unu logu o podit essi fintzas ca tenis is trepus avatu, ti firmas, calincuna cosa de ti donat ispiratzioni? Su chi mi seu organizau deu est anzitutto a connosci su logu, quindi sicchè Deu pigu e bessu chentza sa machina fotografica o mancai cun sceti una machina fotografica e un'imbirdu, giustu po biri cumenti est ndi fai duas fotografias, poi torru a domu, mi dda castiu cumenti est orientada po ddi fai stellas a palas, cumenti ci funt is nuis a ora 'e mengianu, a ora 'e merì, totu custas cosas no E sicchè de inguni poi m'organizu e nau, ok, oi mancai est dì de soli, bessu a fai custu custa arratza de fotografia, oi est scutulendi acua, ndi fatzu cust'atru cust'atru tipu de fotografia. E stupu de domu diretamenti po fai custu tipologia de fotografia, custu custu tipu de fotografia. E poi nc'at traballu a pustis puru, unu pagheddu de post produtzione nc'at semper, mascimamenti oi in diri ca ca manigiaus su digitale, ma incapas in antis puru cun sa pellicola, calincuna cosa is fotografus poi dda depent aconciai in fasi de stampa. Fut su mellus custu. Fut su mellus. Prima de sa stampa puru eh. Prima de sa stampa puru. Tui ita ita ci fais cun is fotografias de chi ddas tirada? Deu fatzu fondamentalmenti cussu chi faint In prima de sa stampa, in analogico, deu ddu fatzu in digitale, poi ci pongiu giustu duas tres cositeddas po su colori, po po sa nitidesa e ateras cosas diaici. In gergo si narat fotomontaggio, cussu chi est propriu, oggigiorno eh, cussu chi est propriu a pigai cosas de una parti a s'atra e ddas amisturai. Invecis fine art, Fine art. ossia belle arti, Belle arti. a sa fini est a praticamenti a otenni s'arresultau melliori, su mellus, in base a particolari tecniche. Su fotografu abarrat sempri unu pagheddu unu pintori. Su fotografu in primis est unu pintori, depit riconosci sa luxi, chi non scit cumenti cumenti s'aprociai a sa luxi no est sa fotografia chi 'olis fai, est una fotografia diaici. Est un'istantanea cumenti dda podint tirai Chi podit essi bella o lègia però no tui no ddu scisi poita no scisi cumenti sfrutai utilizai propriu sa luxi chi est sa sa cosa primaria po su fotografu. O riessit o no riessit, intzandus aici est propriu a scofu. Esatto. Arribbaus a fueddai de is ainas, poita ca eus pigau sa chistioni ca no est sceti a tirai fotografias ma est fintzas a si sciri orientai fintzas in su mercau e a cumprendi calis trepus li serbint, ita ci feus, ita ci potzu fai, ita si mi serbit, si no mi ndi fatzu nudda e in custu tui ti ponis murigas e poi is ditas rixircant po sciri si una cosa est bella o no a ci dda ponni in su mercau. Deu seu stetiu autodidatta ingui puru, poita nisciunus m'at nau custu depit essi diaici, custu depit essi diaici, custu ddu depis utilizai diaici. Apu incumentzau a forrogai cussu chi tenemu, apu incumentzau a nai, ma innoi chi deu comperu custu, a ita mi serbit? Cumenti ddu potzu sfrutai po otenni cosas mellioris in sa fotografia chi seu fendi? Podit essi utili po mimi sceti o po is atrus puru? E sicchè de inguni apu incumentzau a contatai propriu le case produttrici a s'atra parti de su mundu, diretamenti. Ses andau tui a tocheddai sa enna? Deu seu Giovanni Corona, apu fatu custu custu custu, deu bivu innoi, teneus custas cosas chi podint praxi a su restu de su mundu e po ddas fai connosci E m'at a praxi a sciri cumenti cumenti migliorai, cumenti tenni arresultaus ancora mellus, meda mellus, po utilizzendi cussu chi proponeis 'osatrus. Mi ddu feis provai? Deu cumenti fatzu a sciri chi custa cosa efetivamenti mi serbit, est utili o no est utili? Mi ddu feis provai? E deu in cambiu si fatzu sa descritzioni, ddu fatzu a biri atra genti, cumenti dda sfrutai, no? E sicchè apu apu contatau, sa prima furat un'azienda de de imbirdus di filtri fotografici, m'ant nau, castia, custu chi fais a nosu si praxit e ti mandaus, ti spedeus custa cascita de cosa, biri tui chi ti serbit Biri tui ita ti podit essi a foras. E de inguni apu cumentzau. Apu fatu a biri sa cosa est praxia, sicchè custu custu custa azienda oi est connota in Italia. Po mori de tui Po mori de me in Europa. Po mori de mei e de unu de de Madeira, in Portogallo. De Madeira. Seus stetius is primus, deu e issu, de filtrus fotograficus, sa cosa s'est Est aumentada a imbirdus veri e propriu, alle lenti propriu, e cavalletti, e insoma totus accessorius, faretus, microfonus e dònnia stocca de cosa chi insoma lompiat e deu Chi ddu torraus a nai un'atra borta ancora po acrarai su concetu, no est chi tui fais sas recensionis chi ponint in YouTube sa po No. No, tui ses propriu cussus chi Is fàbricas ti circant po sciri issus si su produtu chi funt ponendi in su mercau est si dda ballit, est bellu e intzandus poi nci at essi sa genti cumenti cussus chi bieis in YouTube chi faint sa recensioni, cussus benint a pustis cosa tua e innantis ci ses tui de chi no Sa sa fàbrica nemmancu dda ponit in commerciu. O no dda ponit in commerciu o sicchè ti potzu nai, andat beni però ddu podeus modificai fendi custu, ddi podeus. Ti donat sas ideas po aconciai unu pagheddu sa. U' atru set, un'atra forma, un'atra funtzioni. Ma calincunu m'est a nai puru, cumenti deu potzu fai po fai custu tipu de cosa? Faimi a biri cumenti si podit fai. E deu mi seu postu Carta e penna, propriu. Basilare sa Cali est sa parti de totu custu traballu chi ti spassiat de prus? Siguramenti custa. Custa, prus de prus chi no tirai fotografias? Beh, tirai fotografias a sa fini ddu depis fai su propriu, quindi. Depit essi sa cosa prus banale, no su de aici. Però a scorrovetai propriu poita deu apu studiau puru custas cosas, no no apu studiau fotografias, ma studiau propriu sa roba tecnica, quindi in is professionalis deu forrogamus cosas tecnicas, no e computer, cosas diaici, sicchè sa trassa est sempri cussa, forrogai cositeddas eletronicas o robas diaici, cosas diaici e sicchè su spassiu in custa cosa est propriu a arrici. A arrici, a ci ponni in manus. Ci ponni in manus, poi pentzas chi ses narendi, dd'ant mandau a mimmi e non ddu tenit nisciunus. Seu su primu. Quindi ses su primu. Responsabilidadi chi t'intendis. Seu su primu, ddu depu sciri, ddu depu provai po po mori 'e contus, ddu depu biri cumenti cumenti funtzionat, chi andat beni cumenti ddu seu fendi funtzionai o no, poita podit essi puru chi cussu chi seu chi seu provendi deu andat beni po fai calincunu tipu de cosa E poi, chi no ddu spiegu deu cumenti funtzionat, is atrus ddus comprant poi nant ca no est bellu, poita ddu funt utilizendi in un'atra manera, sicchè tocat puru a a sciri cumenti est sa cosa. Dopodichè ti fais puru sa fotografia, su spassu de sa fotografia abarrat sempri cussu, però custa cosa est motivante, no? Est propriu una cosa in prus. Imoi lassaus a parti unu pagheddu sa chistioni prus tecnica e tecnologica, torraus a is arreconoscimentus chi t'ant donau, as bintu premius, cuncursus, t'ant publicau in rivistas setoriales de su setore importanti, nd'arremonaus calincuna. A livello natzionale podeus podeus nai Photocult, Mediterraneo e dintorni, chi est a livello europeo, e poi nc'at vari almanacchi e raccolte de custus contest a livello internatzionale che funt pubblicaus una 'orta a tiratura limitata però funt distribuius giai giai in dònnia logu. De custas pubblicatzionis cali ti ndi praxit de prus? Sa chi mi praxit de prus est stetia cussa de su trentacinque Awards, mi fait meda praxeri poita seu aintru de de i primi cento fotografi de custu cuncursu chi est mannu mannu meda diaderus, intzà inguni m'at fatu prexu meda. S'atra est stetia in su duamillaedexiaseti chi est de su cuncursu fotograficu Sony, su su contest fotografico unu de is prus connotus a livellu internatzionali, in su duamillaedexiaseti deu seu passau, deu e atrus trintanoi, seus passaus in custa specie de mini raccolta in in sa in sa die de sa fotografia. E nc'at una fotografia chi propriu ti praxit prus de is atras e mancai no at mai bintu, non dd'as mai presentada a calincunu cuncorsu, opuru cali est sa fotografia chi ti praxit de prus, chi ti praxit de prus? Sa fotografia chi chi mi praxit de prus est cussa chi mancu connosciu, dda depu dda depu ancora de tirai, dda depu ancora fai, però sinceramenti nci nd'at medas Nci nd'at una mera connota de de Sant'Antiogu de sa tzerriat Su Tiru su logu e est una fotografia mera complessa de fai, deu apu tentu mera scofa inguni poita is conditzionis de su celu eccetera eccetera funt totus a favori, est bessia diaderus una fotografia wow, si narat propriu ah de spantu, est mera particolari poita nci funt custas Stellas, s'arco latteo, de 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 sa Via Lattea. Una congiuntzioni astrali profetosa. Nc'est nc'est diaderus mera cosas in custa fotografia che praxit propriu a dda biri a mei etotu. Feus un'atra de custas preguntas chi si faint, chi si costumant a fai in is intervistas, ita t'at a praxi a ddi nai a is piciocheddas e is piciocheddus de oindii chi mancai tenint calincuna passioni, però cumenti as provau tui puru, Foras de su logu bellu atras ispiratzionis mancai non nci nd'at, non nc'at professionistas, beh, immoi tui podis essi podis essi fintzas unu riferimentu po po sa fotografia, però cali chi siat su campu de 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 s'arti o de su traballu chi innoi si ndi biri e si ndi connoscit pagu. Deu non seu stetiu meda scofau, ma chi torru a piciocheddu M'at a praxi, ed est custu su consillu chi nau a totus, m'at a praxi a mi a mi spassiai cun custas cosas. Poita oi puru sa primu cosa est si spassiai. Sicchè deu su cunsillu chi potzu nai est cussu de conosci sa fotografia, dda pigai po giogu, si spassiai fendi fotografias, ma in su mentris puru a studiai, a cumprendi poita seu fendi custa cosa, cumenti dda seu fendi, cumenti potzu migliorai s'arresultau eccetera eccetera eccetera. Insoma, sa primu cosa est su spassiu siguramenti, dopodichè Sa ricetta est facili, antis de totu tocat a si spassiai. Tocat a si spassiai chi a solus o in cumpangia cun is amigus, andat beni su propriu. S'importanti no est ne a dda pigai po sfida, poita sa fotografia no est una sfida, sa fotografia est su spassiu e rapresentai. E dopu chi unu si 'olit pigai meritus de fai una cosa de fai un'atra, andat beni, però non a livello social, est un'atra cosa, non est mancu unu traballu, est propriu a si pigai su meritu de fai una fotografia, in custu casu fotografia, e de si fai conosci diaici. Deu mi seu postu in conca de non castiai prus su chi faint is atrus, ma de castiai sceti cussu chi 'ollu fai deu. Poi, chi est giai stetiu fatu, passientzia. E custa est una mexina fintzas po parai fronti a totu is problemas chi ndi 'enint de s'abusu de social network, no? No tocat a castiai unu pagheddu prus pagu a su chi faint is atrus e torrai unu pagheddu in su nostru, O mancai a bivi sa vida nostra. O mancai ddus castiai però chentza 'e nai, ah deu dda sciu fai mellus, no mi compru custu po dda fai mellus. No, no andat beni, apu biu una cosa, poi m'apu a pensai a fai a fai su miu. O ddu fai a sa manera mia, chi mi essit beni, beni, chi non mi essit beni ci torru a provai, o mancai, va bè, non mi essit beni, provu a fai un'atra cosa, chentza si scunfortai, chentza de si pigai arrenegu. Andat beni, intzandus, siais bosatrus e spassiaisì. Cun custus fueddus deu torru gràtzias a Giuanni, spereus chi si seus spassiaus e eis fintzas spassiaus in custa arrexonaredda. Bivat su sardu e sa lingua sarda, spereus de essi fatu cosa agradessida, cumenti sempri si teneis prexeri ponei su mi praxiri e cumpratzei custu video cun chini totu boleis. A si biri a atras bortas.